Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte stres topu patlatacağız. Kamerayı zor sabitledim. Düşerse ölürüm. Bak stres topunun filesini çıkarttım. Şu anda kameranın nasıl çektiğini göremiyorum. İnşallah güzel çekin. Oy. Çünkü kamerayı flütle sabitledim, yani anlayın beni. Heh. Beni çağırıyorlar. Ben bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Kamerayı da güzel bir şekilde soktum. Ama hala kameranın nasıl çektiğini görüyorum. Tamam, şu anda çok güzel bir şekilde ayarladım kapağını ve artık siz de görebiliyorum. Bunu da görebiliyorum. Şu sarıştıyı patlatacağız. Evet, patlatalım hadi. Ya ben dayanamıyorum, patlatmak istiyorum ben canım. Hemen yani 45, 46, 47 saniyede patlat. Patlamadı. Çok merak ediyorum. Patlamıyor ya. Bence yeşil bir slime veya siyah. Makasım kesmiyor mu? Kesilmedi, patlamadı hala. Kapağından kesiyormuş. Şey olduk. Kestik. Pembe çok tatlı slime çıkıyor. Şurada. Size beyaz gözüküyor mu? Açık bir pembe çıkıyor. Çok güzel. Çok güzel bir pembe bu. Dün bana çıkan, dün stres onu patlattığımda bana çıkan pembenin aynısı pembe. Ama onu arkadaşıma vermiştim. Pardon. Evet, arkadaşıma vermiştim kuzenimle beraber. Çok güzel. Pofur pofur. Çok hoşuma gitti. Alperen kesin bu videoyu izleyecek. Yani kuzenim Alperen. Ama elime yapışıyor. Bunu nasıl geçirebilirim? Bence bunu şöyle bir yöntemle geçireceğim. Neydi ismi? Şunu çıkar. Bence elimi pudralayacağım. Şöyle gel, kameraya gir, kadrajı. Bu arada bulanık çekiyor. Ama size düzgün çekiyordur. İnşallah. 2 dakika daha yeni olmuş. Yani 3 dakikaya gireceğiz. Yeni olmuş demeyelim. Ben iyice bu slime'ın içinden çıkarıp geliyorum. Çıkardım hepsini. Kocaman bir slime. Çok güzel. Arkadaşlar, yorumları yazın. Yüz maskesiyle slime yapayım mı? Ya da parfümle yapabilirim isterseniz. Ada ne lan? Bir scrub'le slime yapabilir miyim? Bir scrub'le ekstra büyük çikolatalı bir scrub çıktı ya. Allah. Dışarıda evde var. Ama sadece boraksı var. Tutkalım yok. Tutkalım kalmadı. Arkadaşlar, tutkalı yerde de kullanabilirim. Ben çok beğendim bu slime'ı. Dedim sesi geliyor. Özür dilerim. Elim. Bakayım çekmecemde var mı? Temiz çekmecemde yok. Bakayım şöyle bakayım, yok. Tek boraksı var, bakın. Neyse, babama söylerim. Gelirken alır. Ya da babamın cebinde var bir tane. Onu da alırım ama babam bunu maket için kullanacak. Tamam, neyse. Bu arada arkadaşım yine cüzdanı burada unutmuş. Pardon, kuzenim. Arkadaşım. İşte kuzenimle dün de desktop patlatmıştık. İçinden aynı bir renk çıktı benimkinin. Onunkinin daha bir kapalısı çıktı. Daha çok kapalısı çıktı. Ama çok güzeldi. Arkadaşlar. Ne diyecektim? Benim şeyim kayboldu. Boraksı. Pardon. Neydi ya? Boraksım kaybolmuştu.
Sonra onu bulamayınca artık aldık. Borçlandım. Borcumu da ödedim. Dün ödedim borcumu. Perşembe günü borçlanmıştım. Perşembe günü borçlanmıştım. Dün ödedim. Dün cumartesi günüydü. Oha! Oha! Sadece bu kadar uzadı. Kadraja sığmıyor diye kocaman o şeyi gösterdim. Bu videodan sonra oyun videosu gelecek. Arkadaşlar bu video niçin bu videoyu alıyorum bugün biliyor musunuz? Çünkü 10 abone olduk, artık biz 10 aboneyiz. Bir gün 9 aboneydik, bir abonelikten çıktı, 8 abone kaldık. Sonra cumartesi günü 2 kişi geldi ve abone oldu. O 2 kişinin kim olduğunu bilmiyorum ama. Buralara kadar geldik, 10 abone olduk yani. Evet, daha sonra 1 milyon abone olacağız. Sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 milyon, 21 milyon. Öyle gidecek ama şu anlık 10 aboneyiz. Yani 20 milyondan 10 aboneye nasıl indim? Bir gün biz de Enes Batur gibi büyük bir şey. Adam olacağız. Adam değil, kadın olacağız. Ve bu arada arkadaşım okul bahçesinde oynuyorduk. Ben biraz şeyde oturdum. Dedim ki ben sizinle oynamayacağım dedi. Yani ben şurada oturup dedim. Ben bir kez ağzına seslendim, lütfen oynayalım bir şeyler dedim. Ona hayır dedi işte. Sonra ben dedim ki ben eve gideyim de şu stres topu patlatayım dedim. Şunun parlaklığını görüyor musunuz? Bunun içine değişik malzemeler katmak istiyorum. Mesela diş macunu. Ama ben bir gün hazır bildiğim normal aynı bunun gibi slime'a diş macunu kattım. Slime mahvoldu. O çıkartmayacağım. Bu elbiseyi yeni aldım bu arada en sona. Geri aldım elbisemi, slime bulaşmış. Yeterli slime oynuyorum. Melek teyze bir şey diyeceğim sana, ben kaç kez Alperen'e ver telefonu dedim. Her seferinde oturuyorsun ama kızacığım ha. Alperen, bu videoyu izliyorsan lütfen annene göster bak bu cümlemi. Kızıyorum ha ama. Allah. Arkadaşlar kamera düştü. Kamera düştü. Basbayağı kamera düştü ya. Ya tutamıyorum. Tamam. Slime yapıştıralım. Arkadaşlar video size bulanık geliyorsa kalitesini arttırın. Lütfen yani. Benim videolarım çok izlenmiyor. Alperen dışında kimse izlemiyor. Videoma ama bir şey diyeceğim. Az önce 2 kız geldi, kanalımın ismi falan sordular. Ay, ona abone demiştim çünkü yani başka bir arkadaşıma benim kanalım var falan. 12 abone, ay 10 abone var falan deyince o kızlar da duydu ve kanalımın ismini sordu bana. Ben de söyledim, gelsin Eğlence TV. Tamam, bu kadar yeter. Videomuz bitti. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Benim kutum yok. Koyacak kutum yok. Bunu koyacak kutum yok. Neyse. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma beğenmeyi, yani beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.